Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sahabat Harmoni. Kali ini Rafni akan mendokumentasikan pemupukan yang terjadi di Harmoni Naturpark pada hari Selasa tanggal 18 Juli 2023. Yuk kita cek. Nah, seperti yang Bapak Ibu lihat, ini progresnya sedang berlangsung dan insya Allah progresnya akan selesai pada hari ini juga. Makasih, saya melaporkan langsung dari Harmoni Naturpark. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.